Good evening, maSouth Africa mahle. Lo okhulumayo uDrake, Drake SA from Dark Cloud Studios. Ayi, sekuyisikhathi ngikade ngigcinile ukuthi ngibonakale. Well, ngithe angibuye nginivezele nje bengikade ngikwenza njengoba bengabonakali. So ke ngizonizwisa ke njengamanje enye yeyingoma engithe ukuthi ngithi ukudila nayo nje. So ngizothanda ukuthi ngibone ama-comment wenu, ma-South Africa mahle, ukuze ngazi ukuthi phela ushuni ugijima kanjani, ukuze ngazi ukuthi kuphi la kumele ngikhuphuke khona. I-support yenu nje kuphela esiyidingayo siyi-Dark Cloud Studios, ngoba siyilutho ngaphandle kwenu. Iqiniso-ke lisho njalo. Nayi-ke ingoma. Yebo. It looks like you lost another one. Ngifuna ukubona we 24/7 047 24/7. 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 Ngifuna ukubona we. My baby, ngizoba nawe 24/7 kuwe. Ngifuna ingane esiwu-11, siphalaphala sasemhlangeni, angithola ngemathaveni, angisozeke ngikukhombe ngo-7. Uyangihlanyisa ngathi ngakubheka emehlweni 24/7. Nkomo zakithi ziyahlupha esibayeni, wentombi ngikudinga emagcekeni, ngathi ngiyabona usushanele emabaleni. Ngifuna ukubona we 24/7 047 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. Ngifuna ukubona we. Ngihleli nawe, ngivumile emakhoneni, next to me kuvuka wena njalo ekuseni. Thando, ngingakulwela ekufeni, ongcono sife sobabili, siyolala emalibeni, umlando wethu bayowuxoxa emaqeleni, kunanele emaqhumeni. For wena ngahamba emeveni, makubheka usenhlizweni, ngeke ngilale emaweni. Thando, ngibheke emehlweni, wafunga uzoba nami noma sebethini, noma sekunjani. Manje ngicinga ngawe 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. Ngifuna ukubona we 24/7 47. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. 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 Ngifuna ukubona we. Ngifuna ukubona we. Ngifuna ukubona we 24/7 47 24/7. Awu, dankie, ma South Africa mahle, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje nikwazi ukuthi nibukele, nithathe isikhathi senu. Cha, ngiyabonga kakhulu, ngiyisibhodlamlilo, isibhodlamlilo siyathokoza, izandla zedlula ikhanda. Ma South Africa, ngisekhona futhi ngisazolokhu ngikhona kuze kulamula inhlabathi ukuthi ngiyithwale ngase sifuba. So ke kusazolokhu nje kunje. I will keep them coming. So stay tuned. Drake. Nazi indawo la sitholakala khona, ngizivelile lapha kwi-screen njengamanje. So akukho okuhluphayo ukuthi nje ulandele lapho, ulokulandelile. Go deeper. You will find what you're looking for. Ngiyabonga.